Эльбехонгенен орар кейнерге паспардары онны массыны бравын берер болуқтарам. Дайду премьер-министр Дмитрий Медведев. Эльбехонгену оңырыр кейнерге паспар оны соппар дастабырынетін берер туғынан правительства жағылығыр лебеттаты. Оның дойду бары инфуцияларыгар, өнөлерігер саңаулар ейлар. 2017-те салалуңню маңнагы күніттен керектірі. Бір сірттен нәхіленне Россия тағы онына таз дойду тағы паспары, масынаны ұтыға бұрабын ұттырын сөп, етенне нолуқтыр туғынан хитнерейлері білеға. Оны тағынан кехи наркотикі, психотропны препараттары туғаныға административны бұруя соғден справкалары берер кықтан ықтыра.